tuzanire oya amajwi yanyu oya sinogenda nashimwe uri mibyiza tubona turashimiwe birungitse. Ako n'akanyamuneza karanga abaronkejwe imfashanyo n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye abicishije mu shirahamwe Fondation Bonne Action umugira neza asanzwe arongoye. Abo nabo akaba ari abageze mu zabukuru bo mu makomine ya Ntahangwa, Mukaza na Muha zo mu gisagara ca Bujumbura. Yose hamwe iyo mfashanyo ikaba yari igizwe n'umuceri ungana n'amatoni 6 hamwe n'amakarato 100 y'amata. Uko vyamenyeshejwe n'umuhuzabikorwa mu ishirahamwe Fondation Bonne Action umugira neza Aimable Sindayikengera ari nawe yari yaserukiye umutambukanyi w'umukuru w'igihugu. Ico gikorwa cakoretse mu ntumbero yo gushigikira bantaho nikora, mu ntumbero yo gushigikira imiryango na cane imiryango y'abavyeyi bageze mu zabukuru bafise amikoro make. Fondation Bonne Action umugira neza kuri uno musi uri hejuru yaramuse itunganya igikorwa mu makomine 3 agize meri ya Bujumbura, aho twahereye muri zone Kamenge tubandanyiriza muri zone Buyenzi, hakaba turangirije mu Ruziba. Hama kuri ubwo rero Fondation Bonne Action umugira neza isanzwe urongowe na nyene cyubahiro umutambukanyo nyene cyubahiro umukuru w'igihugu yari ramuseshikiriza agafashanyo kagizwe ahanini n'umuceri amatoni 6 n'amata amakarato 100. Ni muri ya ntumbero nyene yo kubandanya ashigikira bantaho nikora na cane nkuko nabivuze bageze mu zabukuru ko n'abacu n'abavyeyi bacu ni basogokuru bacu ni ba nyokuru bacu. Aimable Sindayikengera akaba kandi ahamagarira abandi babishoboye gufata mu mugongo abatishoboye. Tukaba tubonyereho n'akaryo na Fondation Bonne Action umugira neza ko guhamagarira abo bose babishoboye yuko boza barakora ibikorwa vy'iteka nk'ibi, bakibuka yuko hariyo n'abandi batagira ico bishoboje, kuko burya iyo ufashije umwe muri aba bato ahanini uba wibikiye ituro rinini ku Mana. Umwe mu baronkejwe iyo mfashanyo akaba kengurukira umutambukanyi w'umukuru w'igihugu kuri uwo mutima w'urukundo agaragariza abageze mu zabukuru. Abantu twese turi ngaha turashimiye umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ibintu yamakorera abantu batishoboye, mbere n'abishoboye akabamwe kabaha. Natwe rero n'ukuri turashimiye, turamushimire, ni mu muhamashi abandanye afasha nkuko yamadufasha nitugira amahoro. Abo baronkejwe iyo mfashanyo bakaba bava mu mazone ya Kamenge, Buyenzi na Ruziba zose zo mu gisagara ca Bujumbura. Kibirengeye kizima turakwinginze utanga vyose, utange amagara hagije ku muryango wa nyene cubahiro w'igihugu cacu c'u Burundi.